Koj tseem yog ntsej muag chom uas lawv hais tias cav cav hais kwv txhiaj nyob pem Sov Tshoj puas yog? Hnub no Sov Tshoj na, no yog Nplog teb. Nplog teb? Nplog teb Sov Tshoj tau cas? Ha, tsis Sov Tshoj los mas. Yog li hnub no kuv tuaj pom Cooj Khem ntawm no tuaj puag teb chaws Tuam Tshoj tuaj. Tuam Tshoj nyob twg? Puag pem Suav teb. Suav teb? Puag pem Suav teb. Hnub no kuv yuav tuaj hais kwv txhiaj nrog koj tus ntsej muag no, koj yog tias koj swb, koj yuav tsum them li ib lub dib dauj rau kuv. Yog tias kuv swb, kuv mam them ib lub dib dauj rau koj. Tau kawg. Npaj na. Los tau. Txiv leej tub, kuv hnov luag cuag cav txog chom, tus hais kwv txhiaj nrov nrov nyob puag Nplog teb. Kuv niam xav ntshe yuav los thiab txaus ntshai, cas kuv tuaj txog es zoo li cov niag txiv dev kuas kuas es taub hau do do, es mus txog tom tus maum los ntshai ntshai tsam maum lub niag niam tais ho mus chwv chwv los co co mog. Hais tuaj lawm koj na. Koj hais thib kawg nkaus li. Kuv sim hais sab. Koj keej mus cas hais tuaj. Ye, ntuj teb yog txiv tub pom Cooj Khem ntawm ko, koj tuaj es tsis hais zoo tsis hais mog, koj niam hais chob chob thiab tuaj tuaj pom rau kuv tus no. Kuv hais rau koj paub hais tias kuv pom koj mas kuv xav ntshe koj yog ib tug neeg txawj neeg ntse thiab neeg paub tab. Hais mus hais los mas koj niag qis taub thiab zoo nkaus niag cuav nab os. Tam tseeb os, koj niag ntsej muag chom ko koj tseem hais thuam khib kuv los thiab ne yog. Mas tsis mas. Khaws ntsej poob thiab. Mloog mas. Niam ye, kuv ib txwm hnov txog chom lub npe nrov nyob puag. Tho koj kov mas, tos tos koj, luag tej nyob puag pem Suav teb luag tej yeej muaj plaub hau na. Yog. Ye, hnub no kuv tuaj taw tuaj txog xeev Khuam teb no es pom lawv tus pham es chom ua neeg nrov nrov thiab hu nkaus hais kwv txhiaj zoo zoo. Kuv niam xav ntshe koj yuav yog ib tug me neeg zoo los yog neeg tsis txiaj es cas hnov mus mloog mus mloog los koj lub me qe mas yog ib lub me qe lwm thiab qe os. Qe liam na. Koj yog ib lub niag qe liam es pom qaib twb tsis xav puag. No xwb mog. Tsov tom lawv niam cav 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 kuv tuaj txog kuv niam xav ntshe koj mas hu yug keej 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 na ha. Ua dev, nyob nyuag ntawd xwb los ha. Mus noj diam na, yog nyob nyuag ntawd na. Tus no yeej txawj ho. Kom kuv hais os. Ye, txiv tub tuaj puag pem pas tab laj tuaj es thaum ko ntawd tag nram no kom mam mus peb los yog kom khuab ntawd peb es kom tuaj nram no. Hais rau kom paub tias ntshe kom nyob peb ces yog cov niag lawv tuag es mus rov tag rau pem pas tab laj mus rau pem nyuj vaj, thiaj li rov qab los thawm thiab thiab rov qab los ua dab los ntsib kuv ntawm no es thiaj rov los sib pom hais kwv txhiaj rov los sib tshab. Hais rau kom paub tias kuv yog neeg ho kom yog dab es kuv tsis xav pom kom lub niag ncaus ncaj os. Tseem muaj kas hais kom thuam kuv puas yog? Tsov tom koj, koj tus ko los pem Pab Tab Laj los ces yeej yog tuag cov loo nram no tuag mus pem Pab Tab Laj ces rov qab los pem los ces yog cov los thawj thiab xwb lauj. Kuv lam tau tuag na. Kuv niam tuaj nyob pem Pab Tab Laj cas na, kuv nyob pem Suav teb los xwb lauj. Peb cov nram no tus twg tuag ces yeej ntawg, tus ua rog Suav thiab ua rog rau Suav no ces yeej ntawg rau pem Suav teb Pab Tab Laj. Cov poj cov yawm pem Pab Tab Laj nkaus xwb. Tsaus tom kais luag tej tsis tau mus nyob puag pem pab tag laj pem Suav na es, yuav mus hais nyob pem pab tag laj pem Suav teb tsi na. No na, mloog na. Niam ye, chom tus nyob xeev Khuam teb, wb sib cav mus sib cav los txog ntuj. Tas li no es tsis muaj chaw xaus tsis muaj chaw nyob, sim neej no es kuv mloog los kuv lub plab tshaib tshaib tuaj. Xav nqis mov es kom puas muaj mov rau kuv noj, es yog kom muaj mov noj ces kuv noj mov tag nrho ces kuv yuav mus kuv ho kom yuav mus kom mog. Sim neej no ces wb yuav tsis sib pom ib zaug ntxiv dua li lawm os mog. Koj puas muaj mov noj na? Kuv twb tau mov noj xwb. Yog koj mas cov neeg poob zoo xwb. Tuaj. Ye, Hmoob tus teb tuas, Suav teb tuas es hais rau kom paub, nyob rooj teb no ces mov tsis muaj noj, dej tsis muaj haus. Hais rau kom paub tias kuv tsis muaj zaub muaj qhauv rau kom noj, kom rau plab npo mus yos mog. Hais rau kom tias kom kav tsij rau siab ntso mus khwv noj khwv haus lawm mas teb Suav doog chaw, txhob tuaj teb chaws no tsam mas ncaws taw os. Yuav mus nyiag lawm. Qhov tuaj tsev ncaws thiab. Tom koj phem koj mas mus tsis tuaj li. Thab ntau mas ncaws taw ntag hos. Tom koj noj xwb los tsev ncaws luag thiab. Tom na. Khav tsis khav tais los sas. Hais ntau ib chim mas nws mas ncaws taw ces mus tib lub qhov quav zij zij los ces mus noj xwb ces xyov. Ces nws mus txog txog pem nws cov poj niam me nyuam. Ho, mus tsev nws xwb xwb ces mus tsev yeej.